Сайн байна, танилсая. Би Арьяа Очиров гэжэ нэрэтэй. Энэ минии нүхэдүүд Агван ба Алтана. Мүнөө энэ хоёрто һэеы гэр барижа үгэе. Һэеы гэрэй хубинууд. Һүняа, тоно, үүдэн, туурга, хоёр дээбэри. Туурган, тоно, һана, үүдэн табия. Тиигээд һанада туурга татая. Гэр дээрэ дээбэри хэе. Гэрнай бүтэбэ. Гэр соо юун байнаб, харая. Үүдэнэй урда гүнгэр ба. Гэрэй дунда гал гуламта. Эндэ эмээл, орон, ханза, орон, һамгарта, тогоон, һандали байна. Агван, энэ шинии тала. Алтана, энэ шинии тала. Гоёхон һэеы гэр болоо даа.